Dwi am I ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu a mynd I ble dwi'n ei ddangos I ti. Byddai'n dy wneud di yn genedl fawr ac yn dy fendithio di a byddi'n enwog. Dwi eisiau I ti fod yn fendith I eraill. Roedden nhw'n gweiddi'n daer am help, a dyma'u cri yn cyrraedd Duw. Clywodd Duw nhw'n griddfan, ac roedd yn cofio ei ymrwymiad I Abraham, Isaac a Jacob. Dyma mae'r arglwydd Duw Israel yn ei ddweud. Gad i'n pobl fynd yn rhydd, iddyn nhw gynnal gwyl I mi, yn yr anielwch. Ond dyma Moses yn dweud wrth y bobl, peidiwch bod ag ofn, aroswch chi a chewch weld sut bydd yr arglwydd yn eich achub chi. Fyddwch chi ddim yn gweld yr eithriad acw byth eto. Mae'r arglwydd yn mynd I ymladd drosoch chi, does rhaid I chi wneud dim. Dyma Moses yn estyn I law tuag at y môr, a dyma'r arglwydd yn dod â gwynt cryf o'r dwyrain I chwythu drwy'r nos a gwneud i'r môr fynd yn ôl. Dyma'r môr yn gwahanu, ac roedd gwely'r môr yn llwybr sych drwy'r canol. A dyma bobl Israel yn mynd drwy'r canol, y môr ar dir sych, a'r dŵr fel wal bob ochr iddyn nhw. Dyma Moses a phobl Israel yn canu'r gan yma i'r arglwydd. Dwi am ganu'r arglwydd a dathlu I fuddugoliaeth. Mae wedi taflu'r ceffylau a'r marchogion i'r môr. Yr arglwydd sy'n rhoi nerth a chan I mi. Fe sydd wedi fachub. Dwi wedi'ch cario chi ar y denydd eryr a dod â chi yma. Nawr, os gwrandewch chi arna I a chadw amodau'r ymrwymiad, dwi wedi wneud gyda chi. Byddwch chi'n drysor sbesial I mi o blith holl wledydd y byd. Fi sydd bia'r ddaear gyfan, a byddwch chi'n offeiriaid yn gwasanaethu'r brenin ac yn genedl sanctaidd. Dyna'r neges rwy ti I roi I bobl Israel. Yna dywedodd Iesu wrth yr Iddewon, hynny oedd wedi credu ynddo. Os daliwch afael yn yr hyn dwi wedi dangos I chi, dych chi'n dilynwyr go iawn I mi. Byddwch yn dod I wybod beth sy'n wir a bydd y gwirionedd hwnnw'n rhoi rhyddid I chi. Felly, os ydy'r mab yn eich rhyddhau chi, byddwch yn rhydd go iawn.